Pamiarsa, pamargin event olahraga Porprov Bali kaping 14 sané magenah ring Kabupaten Tabanan ring tanggal 9 September 2019 kaaptiang prasida taler kadadosang pinaka wisata sport tourism. Pinaka panincap antuk ngedautin manah wisatawan rauh ka Provinsi Bali, prasida kadabdabin becik, malarapan antuk ngamargiang makudang pamargi silih tunggilnyané nglaksanayang event-event olahraga nasional wiadin internasional. Inggian ring pamargin event olahraga sané kamargiang nyabran kalih warsa ring Provinsi Bali Porprov. Parindikan punika kamargiang malih kalih warsa sané jagi rauh. Pemkab Badung kadadosang genah antuk ngamargiang event Porprov sané kaping 15 warsa 2021. Pesadok Ketua Bidang Hubungan Luar Negeri dan Sport Tourism KONI Bali Dewa Putu Susila. Ring acara pembukaan Porprov kaaptiang prasida misuguhang sesolahan sané kreatif saha inovatif. Tiosan punika ring pamargin event Porprov inucap kadadosang pinaka event sport tourism, yéning kamargiang becik, majanten ngawinang pangrauh wisatawan ka Bali sayan nincap. Kaaptiang Pulau Bali kasub ring pamargin makudang event olahraga internasional. Tidak cukup hanya sarana dan prasarana saja, memang kita harus mengemasnya dengan rapi dan manis ya. Bagaimana teknik-teknik bahwa event Porprov ini menjadi ajang event sport tourism dalam menunjang kunjungan wisatawan. Seperti kita ketahui, yang baru-baru ini diadakan di Jakarta, misalkan event Asian Games, bagaimana mereka mengemasnya ketika pembukaan dengan tari-tarian kolosal, dengan demonstrasi-demonstrasi para atlet yang sangat luar biasa. Ini kan sangat menarik para wisatawan untuk datang melihatnya. Ditambah lagi dengan promosi yang terintegrasi dan tidak bersifat parsial. Jadi memang harus semua stakeholder ikut mempromosikan setiap event-event pariwisata atau event-event sport tourism yang ada di Bali ini. Asapunika taler antuk ngamargiang sport tourism sida mamargi antar patut kasokong malarapan antuk ngamargiang panyobiahan indik event Porprov majeng makudang stakeholder sané sistematis, terukur miwah terencana. Kajantenang ring pamargin panyobiahan punika prasida nincapang pangrauh wisatawan. Riasa, Bali TV.